Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom mloog los yog kuv ib tsoom saib sawv daws. Zoo siab ntau uas nyob li hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj rov qab tau los ntsib nej cov ua niam ua txiv los yog kuv tsoom phooj cov ywg los yog kuv tsoom nkauj muam sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Mas nyob li hnub no kuv kuj rov qab los tham txog ib txoj dab neeg rau peb mloog ris kev lom zem los yog laug caij laug nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb. Mas nyob li txoj no nws kuj yog ib tug yawm txiv nws kuj muab tham rau kuv. Tus yawm txiv no nws kuj tham tias, o, tau ob peb hnub dhau los no ua cas kuv hnov koj tham tham dab neeg kawg nkaus li. Mas kuv kuj muaj ib txoj thiab, txoj no no kuj yog kiag kuv txiv lawv txoj xwb. Thaum ub mas kuv txiv peb nyob rau sab Paj Cab ntawd mas muaj muaj dab phim nyuj vais kawg nkaus li thiab. Mas nyob kiag rau peb sab Paj Cab ntawd, tsis hais puag thaum ntawd los yog niaj hnub niam no, hais txog liab ces tseem muaj coob coob kawg nkaus na peb sab Paj Cab ntawd os. Mas nyob li txoj no nws kuj yog ib tug yawm txiv nyob ntawm kuv zos no xwb. Nws kuj muab pub rau kuv tham rau peb mloog los caij los nyoog los yog tsim kev lom zem rau saum huab saum cua no xwb. Es kuv kuj yuav yaum coj caw nej cov ua niam ua txiv los tsoom phooj cov ywg los yog kuv tsoom nkauj muam sawv daws los nrog kuv sib cog koom mloog nyob li txoj no seb kuv muab tham tau lub paus mus rau pem tom lub ntsis ho muaj qhov txawv txav los yog zoo mloog txaus ntshai npaum li cas na. Tus yawm txiv no nws kuj tham tias xyoo ntawd ntshe yuav yog xyoo 2000 ntawd xwb os. Mas kuv txiv peb nyob rau sab Paj Cab ntawd mas, peb teb chaws Paj Cab ntawd mas hav zoov nuj txeeg loj kawg nkaus li. Tiam sis peb lub zos Paj Cab no nws kuj muaj ib co daum los mus nrog peb nyob los yog cov pub thawj ntawd ntag. Cov pub thawj ntawd mas txawj txawj rov dab os. Peb cov Hmoob mas ib txwm los ib ntshai ntshai cov niag pub thawj ntawd mas cov niag pub thawj los nrog peb nyob ces nws kuj tsis yog hais tias yuav los nrog peb nyob ib tse, tiam sis mas nws kuj los mus nrog peb nyob koom zos hauv os. Tej tug pub thawj mas dub dub tawv los laus, hwj txwv kom nyo mas ub txaus ntshai tas ib sim neej li na. Ces cov pub thawj ntawd kiag yog leej twg tuaj thov ib qho dab tsi mas yog yus tsis kam mas cov pub thawj ntawd tso dab kiag os. Ces peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub zos Paj Cab ntawd ces txawm ntshai ntshai cov pub thawj no ces kuv txiv peb tej khiav los mus lawm na. Tiam sis ua ntej thaum peb tsis tau khiav ntawm sab Paj Cab ntawd los mas, xyoo ntawd mas sawv daws twb ua ua cov niag pob kws phaj Nyab Laj ntawd muag rau Nyab Laj lawm ne. Ces kuv txiv thiab peb tus dab laug lawv txawm mus luaj tau ib co teb nyob rau pem nram tus dej ntawd, lawv muab tus dej hu dej Hav Taub no na. Tus dej Hav Taub ntawd no mas tsis loj, tiam sis nws kuj tsis me me mus li cas thiab, nws kuj muaj ntses ua dau dig thiab os. Tiam sis mas kiag ntawm tus dej Naj Taub ntawd kiag pog pem lub hau los mas nyob kiag rau pog pem lawm no mas nws tsis loj lawm, me me lawm xwb, tiam sis mas nyob rau pem kiag mas hav zoov nuj txeeg loj kawg nkaus li thiab. Nyob rau pem nws kuj tsis yog hais tias yuav ua toj zeb roob tsua es ib lub twg ib lub, nws tsuas yog ua tib phab pog saud los mus dawb paug xaus nkaus rau hauv lub hau dej no xwb os. Ho nyob kiag ntawd los rau nram tej nram no ces nws kuj tiaj tiaj zoo zoo pob kws kawg nkaus ces sawv daws yeej ua teb pem tej pem no tsuag tag lawm ces xyoo ntawd ntshe twb poob los mus rau xyoo 2001 los yog 2002 tom qab no los. Ces cov pob kws Nyab Laj ntawd txawm zoo zoo nqi ces sawv daws txawm mus luaj nplawg pem ntias ces kuv txiv mas kuv txiv lub npe tiag tiag, kuv txiv lub npe hu yawg Xaiv Tsu no na. Ho peb tus yawg Xaiv Vaj los yog peb tus yawg Nchaiv Vaj no mas nws kuj yog kuv txiv lawv cov kwv tij kiag, tiam sis nws kuj yog tus dab tus qhua, nws kuj tsis yog hais tias niam txiv ib plab na. Ces peb tus yawg Nchaiv Vaj no yog ib tug neeg nquag nquag kawg nkaus li, hais txog ua liaj ua teb xwb ces sawv daws yeej ua hais txog peb tus yawg Nchaiv Vaj tas mus li xwb na. Peb tus yawg Nchaiv Vaj no xwb kaj ntug tsis tau kaj mas nws twb ev kawm tuaj mus tom teb lawm mas tej tug hluas mas twb tsis tau sawv ne. Ces peb tus yawg Nchaiv Vaj no nquag nquag ces tej tub tej nyab lawv txawm tsis tshua haum pes tsawg os. Mas rau qhov txheej niam no peb cov tub cov nyab niam no mas tub tub nkeeg, nws kuj yuav tsis yog hais tag tus, nws kuv kuj yuav hais ib txhia xwb los kuv ib tsoom mloog sawv daws nej ho zam lub txim pub kuv tsuas hais raug li tus uas ntawm kuv zaj dab neeg no xwb na ib tsoom mloog sawv daws. Mas peb cov hluas thaum ntawd kiag peb tus yawg Nchaiv Vaj tuaj mus kiag mas kuv niam thiab kuv txiv lawv los tsa peb tias, ua cas sawv li luaj li, yawg Nchaiv Vaj twb tuaj mus teb lawm os, nej tseem yuav pw li cas thiab? Pheej los mus tsa peb li ntawd na. Mas sawv daws mas yeej cav los yog muab peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd ua ib qho kev qhia rau peb hais tias na, nej cov me nyuam sawv daws mas yuav tsum nquag li peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd mas thiaj tau noj. Nej txhob xyaum tub tub nkeeg li nej es sawv lig lig. Yeej cem cem peb cov me tub me nyuam sawv daws os. Thaum ntawd kiag mas kuv twb paub hais tias peb tus yawg Nchaiv Vaj no yog tus neeg li cas ne. Peb tus yawg Nchaiv Vaj no yog tus neeg yuag yuag, qhuav tawv tiam sis mas yog tus neeg nrawm nrawm os. Thiab peb tus yawg Nchaiv Vaj no kiag ntawm hnub poj kub ntawd do kiag ib tw, ho nyob nraum xwb qwb no mas cov plaub hau kuj ntev ntev tiam sis mas yawg tus neeg do do pliaj tsawv, me quav tsawv tham ncauj nreeb nreeb tas zog peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd. Ces peb tus yawg Nchaiv Vaj nquag nquag ces yawg txawm mus luaj tau ib thaj teb mas deb sawv daws cov ne. Nram tej nram no mas peb tus yawg Nchaiv Vaj kuj luaj tau ib thaj xwb thiab, tiam sis mas peb tus yawg Nchaiv Vaj nws xav tau ntau thiab ua li hais na. Peb tus yawg Nchaiv Vaj no mas nquag nquag. Thaum ntawd kiag peb cov teb pob kws nyob rau xyoo 2002 los yog 2001 ntawd lawm no mas peb yeej tsis tau muaj tshuaj li hnub nim no li. Muaj tshuaj los tshuaj tsawg tsawg kawg nkaus li ces yeej yog xuas hlau nthua xwb os. Ces ua cas peb tus yawg Nchaiv Vaj cov niag teb ntawd tab tom txog thaum cov niag pob kws, thaum lub niag 10 hli ntuj ntawd mas cov pob kws twb daj plhaub ci plhaub vog lawm ne. Ua cas peb tus yawg Nchaiv Vaj mus saib cov pob kws ua cas liab los noj noj kawg nkaus na. Nyob kiag rau ntawm peb tus yawg Nchaiv Vaj thaj teb ntawd sab tid mas nws kuj muaj ib phab pob tsuas tsau nyom, tiam sis phab pob tsuas tid no mas nws tsuas sawv ua tib lub ntseg ntseg xwb, ob cag mas nws kuj yog roob av xwb. Ho phab ntawd no mas nws kuj ua ib lub qhov zeb, lub qhov zeb ntawd no mas thaum ub sawv daws hais mas muaj muaj nploos kawg nkaus na lub qhov zeb ntawd. Tiam sis mas tom qab no sawv daws kuj mus tua tua ces kuj tsis muaj lawm no na. Ces ntshe cov liab ntawd nyob tim lub niag qhov tsua los yog tim phab pob tsuas tid los noj noj peb tus yawg Nchaiv Vaj cov pob kws kawg nkaus ces peb tus yawg Nchaiv Vaj txawm mus cuab ib co uas pob tawb ntoo. Thaum ntawd mas twb tsis tau txawj cuab li niaj hnub nim no sawv daws tso tso rau hauv YouTube ntawd na. Thaum ntawd mas cov laus thaud mas lawv ua li no, lawv muab cov ntoo luaj nkaus li uas ntiv taw xoo los yog loj zog, luaj nkaus ko txuas ntag. Lawv yeej muab sib thais sib rho los yog muab khi tej lub pob tawb mas luaj nkaus li uas ib dag ntawd. Mas lawv muab txawb pawg lug raws tus ntug teb ntawd mas thaum cov pob kws tseem ntau ntau thiab tseem ntawd mas liab tsis kam nkag. Tiam sis yog thaum cov uas pob kws ntawd es siav kiag es dua lawm ces ntxhib zog ces koj ntais tom tej tej qho mos zog coj los mus tso hauv ces liab los ces liab nkag rau hauv ces thaum liab mus kov cov pob kws ntawd no ces lub qhov rooj tod nws txhais khwb los, nws txhais khwb lawm ces cov liab tawm tsis tau li no na. Ces peb tus yawg Nchaiv Vaj cuab li ntawd tau plaub tsib tug liab mas peb tus yawg Nchaiv Vaj yeej nqa coj los ua noj tag nrho lawm na. Ces ua ntawd ntev tom qab muaj ib hnub tab tom hnub ntawd peb tus yawg Nchaiv Vaj mus pem teb. Ua cas peb tus yawg Nchaiv Vaj mus txog ntua pem teb saib rau pem lub pob tawb ntoo ua cas mas tib tug liab. Tus liab ntawd mas nws loj tshaj cov uas yawg Nchaiv Vaj cuab yav tag los lawm. Ua cas yawg Nchaiv Vaj mus txog tus liab ntawd yeej tsis ntshai yawg Nchaiv Vaj li os. Nyob tib tug ntsej muag ntsais dub nciab hauv tuaj, qhov muag ntsais dub doov ntsia ntsoov peb tus yawg Nchaiv Vaj ntag. Ces peb tus yawg Nchaiv Vaj qhib kiag rooj qho los yog lub pob tawb lub qhov rooj ntawd na, cev kiag tes mus mas nws xuas tes tib de thiab nws khaws nkaus yus sab tes tom ntag. Ces twb tom raug peb tus yawg Nchaiv Vaj sab tes mas to kiag qho rau ntawm tus ntiv taw, tus ntiv tes tsw qab ntag. Ces peb tus yawg Nchaiv Vaj txawm npau taws ceev ceev ces rov qab muab kaw nkaus rau ces khaws nkaus rab niag phom coj los mus twb ze ze kiag rau qhov niag hauv pob tawb xwb ces yeej twb ze ze kiag ntag. Xuas tib phom xa niag liab ntawd tej niag taub hau xa ua hlwb txawm tas ya cuag tsi los rau niag pob tawb ntawd na. Ces thaum ntawd niag liab ntawd tuag ces peb tus yawg Nchaiv Vaj txawm muab nqa los rau nram tsev teb no. Ces ua cas peb tus yawg Nchaiv Vaj txawm los muab niag liab ntawd tseev tag, muab kuam tib tug daj rhuv mas tes taw nrhav ris. Ces thaum no ces tab tom tav tav su ces peb tus yawg Nchaiv Vaj txawm muab niag liab ntawd ib sab muab coj los mus ci os. Muab coj los mus ci ntawm ntug cub ua cas cov ntshav nrog rau hauv. Yeej pom cov ntshav nrog mas tawv to tawv to liab ploog liab ploog ntag, tiam sis ua cas nrog rau hauv lub qhov cub mas zoo li yog dej tua qhov cub xwb. Nws tsis zoo li ib yam li yus tej nqaij npua es koj ci es yuav rog es nws yuav poob rau hauv cig. Nws poob rau hauv ces lub qhov cub cia li tuag, nws tsis cig na. Nws txeg txeg no rau hauv xwb ces nws lub qhov cub cia li ntshaus zus ntshaus zus. Nws tsis zoo ib yam li yus ci nqaij npua es nws yuav cov roj ntawd poob rau hauv es yuav cig. Nws tsis zoo li ntawd ne. Ua cas lub qhov cub cia li tuag zus tuag zus, ci phab tod, phab tod tuag ntag, hloov ci phab tom no los phab tom no tuag thiab. Ces ua cas yawg Nchev Vaj saib cas cov nqaij liab, zaum no yawg Nchev Vaj saib ua cas cov nqaij liab ntawd muab ci ua cas txawv txawv li tsis siav li. Ces yawg Nchev Vaj ci ci ib pliag ces yawg Nchev Vaj npau taws ces yawg Nchev Vaj txawm muab yuj sim os, muab tib yuj rau nram lub qab qhov cub nrad mas xa lo tshauv thiab lo av tag ces yawg Nchev Vaj txawm yws yws tag ces yawg Nchev Vaj txawm los mus zaum. Ua cas yawg Nchev Vaj txawm los mus zaum rau tom tog tsev, ntsia rau sab pob tim sab pob ruam dawb nyos tim ua cas hnov ib lub suab quaj puag tid tuaj. Lub suab tid no mas nws quaj zoo li ib yam li peb tib neeg hu ntag. Nws quaj ua ua, nws quaj no na, nws quaj ob peb suab ntag. Yeej xav ua hav yeem lug ces peb tus yawg Nchev Vaj ntawd txawm mloog mloog tag ces yawg txawm ntshai lawm. Ces thaum ntawd yawg saib cov niag nqaij ntawd ces tib co niag liab ploog tshiab khiv xwb ces peb tus yawg Nchev Vaj ntawd txawm tsis kam kov cov nqaij ntawd los. Cov niag nyob pem txee uas yawg muab txhoov cia pem ces yawg txawm muab yuj sim los mus rau nram qab tsib taug ces lo av tag ces yawg txawm khiav los tsev lawm. Ces ua cas yawg los txog tom tsev ces yawg txawm los mob mob tas zog na. Yawg los mob mob ces peb tus pog Nchev Vaj lawv mus saib qhov twg los cov txiv neeb los yog cov uas txawj saib xyab ntawd lawv yeej tias, Ub, raws li saib hauv no mas yeej yog peb tus yawg Nchev Vaj ntawd mas tau tua los ib tug tsiaj lawm, los yog tau ntes lawm ib tug tib neeg coj los mus rau txim mas lawv tsis txaus siab na. Mas lawv muab plaub muab ntug ntau ntau rau hauv no mas yuav kom laib mas nej yuav tsum tua ib tug tshis dawb paug thiab muab nyiaj txiag xyab ntawv ntau ntau coj mus hlawv seb puas laib xwb os. Lawv tsuas hais li no rau pog Nchev Vaj xwb ces pog Nchev Vaj lawv kuj los teem teem tom qab no twb zoo lawm na. Twb zoo, peb tus yawg Nchev Vaj twb zoo lawm, twb tsis mob qhov twg lawm, rov qab qhuas ntxhia, rov qab tsis hnov mob qhov twg ces rov qab zoo siab lawm thiab no na. Ces zaum ntawd mas peb tus yawg Nchev Vaj thaj teb ntawd mas twb ua tag thawj xyoo lawm, xyoo tom qab ces pob kws los rov qab nce nqi thiab sawv daws rov qab mus ua nplawg pem ntia rau nram hav zog no lawm ces peb tus yawg Nchev Vaj rov qab mus ua dua thiab. Ces ua cas xyoo ntawd mas peb tus yawg Nchev Vaj thaj mas kuj tsis noj lawm no na. Tiam sis mas los mus noj ib tug kwv tij nyob kiag no peb tus yawg Nchev Vaj thaj ntawd nram hav zog. Mas peb tus yawg Nchev Vaj thaj thiab tus kwv tij ntawd thaj mas yeej sib puab ciam kiag ne, yeej luaj tuaj mus sib tshab kiag, nyob pem no ntsia ces yeej pom tus kwv tij thaj nrad mas pom av liab ploog, ho nyob nrad ntsia los yeej pom peb tus yawg uas Nchev Vaj thaj pem no av liab ploog thiab os. Tiam sis mas twb los txog pab thaum lub niag 9 hli ntawd los yog 10 hli ntawd pob kws tab tom ntxhib los yog zoo zom ncuav ntawd no mas, ces ua cas tus kwv tij nrad cov pob kws mas liab los noj noj kawg nkaus li, ho tsis los mus kov tus yawg Nchev Vaj cov li lawm thiab no. Ces tus kwv tij nrad txawm tuaj zov, tuaj zov tuaj tuaj raws li thaum ntawd hais tias tua tau xyov yog peb tug los yog plaub tug liab no. Tiam sis mas tus kwv tij nrad cov no mas yeej yog liab tiag tiag na, mas rau qhov nws tua cov liab ntawd coj los mus noj los yeej hau coj los mus noj, tsis ua cas li. Ces ua ntev rau tom qab no mas peb tus yawg Nchev Vaj cog tau ib co taub thiab ne. Cov taub ntawd nyob kiag rau sab tim uas peb tus yawg Nchev Vaj cov pob kws. Tiam sis mas qhov tid mas peb tus yawg Nchev Vaj nws kuj cog ib qho pob kws nplaum tsis ntau, heev kawg kiag mas lub quav tsev xwb os. Ces peb tus yawg Nchev Vaj nws kuj cog tej niag txiv lws lauj, tej niag kab tsib, los yog tej niag xim khoom me ntawd mas nplawg pem ntia rau sab tid. Ces ua cas cov taub tid mas ua cas yawg Nchev Vaj mus saib mas yeej tsis muaj ib lub li. Tej lub mas yus twb mus pom tab tom pib daj, ua cas koj los ob peb hnub mus txog ces txawm tsis pom lawm. Ces peb tus yawg Nchev Vaj ntawd txawm ntaus npais phua rau ntag lauj. Yawg tseem xav qhuas tias ntshe yog cov kwv tij sawv daws mus yos hav zoov los yog mus deb deb peb tus yawg Nchev Vaj cov taub no los mas. Ces yawg tseem ntaus ib niag npais phua loj loj ib dag rau ntawm cov taub ntawd ces ua cas yeej tseem de npaum li qub li. Ces thaum no ces peb tus yawg Nchev Vaj txawm chim os, txawm los hais rau cov kwv tij sawv daws tom zos no hais tias, Ua cas kuv cov taub tod es leej twg mus de heev tag npaum ntawd li? Yog sawv daws tseg na, yog leej twg ces tseg kiag txhob mus de ntxiv lawm. Yog leej twg mus de ntxiv no ces tej zaum thaum ntes tau lawm no ces txhob uas tu siab hais tias yog kwv yog tij no los mas. Yawg txawm los tso tsam thawj hnyav hnyav li ntawd ces ib co lawv kuj tias, Ua cas ib pliag ram yog ua cov daum pem ne, cov niag pob thawj pem mas thiaj li nyiag nyiag khoom xwb os. Peb cov neeg Hmoob ces twb tsis nyiag. Txawm hais li ntawd rau yawg uas Nchaiv Vaj, Nchaiv Vaj txawm hais tias, Yog pog tod cov niag pub thawj twb mus tsis txog, thiab cov niag pub thawj los twb tsis ua teb rau Suam tod es lawv twb tsis mus. Qhov nyiag tod ces yuav tsum yog peb cov kwv tij Hmoob tom zos no xwb los mas. Tsam no ces ntshai tus twg tus ntshai ces nim hais rau cov pub thawj pem lawm xwb. Peb tus yawg Nchaiv Vaj txawm hais npau taws npleev ntawd rau cov kwv tij sawv daws os. Ces los cov taub tod los yeej dim tas zog tas zog li na. Koj mus xauj yeej pom li peb plaub lub daj rhuv lawm ntag, tiam sis koj li ob hmo peb hmo tsev koj mus txog tag lawm no na. Ces peb yawg Nchaiv Vaj txawm npau taws ces txawm mus zov no na. Yawg mus zov ua cas tab tom lub hnub nyuam qhuav qaij nroos xwb ua cas yawg ntsia tim ntug teb, tim cov ntug hav taub tid txawm pom co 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 tod los. Ces thaum ntawd ces yawg Nchaiv Vaj xav qhuas ntsia yog neeg los tod los de yawg Nchaiv Vaj cov taub ces yawg Nchaiv Vaj nyob twb ywm qw li. Ua cas yawg Nchaiv Vaj saib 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 ua cas co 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 tawm plaws rau ntawm ntug dej qhov ntug teb do do ntawd ua cas yog tib tug liab luaj nkaus txiv neej yawg ntag, npaum nkaus li dais no. Ua cas yawg Nchaiv Vaj saib tus liab ntawd mas nws kuj tsis yog cov liab uas me me nyob saum ntoo, yog tib tug dub nciab mas hwj txwv kom nyo. Ho yawg Nchaiv Vaj tim no saib mas tib tug txiv qhais mas lub qe dai vias xwb no ne. Nws tej plaub hwj txwv ntawd mas kom nyo xwb no. Ces yawg Nchaiv Vaj saib ua cas tus no ho tsis yog neeg ho yog tib tug niag liab ces thaum ntawd yawg Nchaiv Vaj yeej ntshai ntshai ces yawg Nchaiv Vaj saib twb ywm tsis nti li lawm. Ua cas nws txawm los xawb nyuj nyo nyuj nyo cov taub ces pom kiag lub tsis loj. Lub ntawd mas tsuas luaj tog zaum xwb ua cas niag liab ntawd txawm muab puag kiag nqa khiav khiav ploj ntais tom hav zoov lawm na. Ces peb yawg Nchaiv Vaj paub kiag tias tej zaum tus uas los deb deb peb tus yawg Nchaiv Vaj cov no mas tsis yog tib neeg, yuav tsum yog uas cov liab los yog cov dab nyob teb chaws no lawm ntag na. Ces thaum ntawd ces peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd txawm uas npau taws los mas nws tsis kam tua lawm ne, rau qhov peb tus yawg Nchaiv Vaj no mas nws twb tua ib zaug mas nws twb mob mob thiab nws twb raug ib zaug los ntawd lawm ces nws tsis kam tua lawm. Ces peb tus yawg Nchaiv Vaj los txog tsev mas thaum ntawd mas lawv muaj cov lawv pheej hu diav tes. Cov diav tes ntawd no mas yog koj muab xav rau cov taub ntawd no mas yog leej twg noj mas tuag. Tsis hais koj muab xav rau taub los yog koj xav rau dib li yam nkaus li, los yog koj muab pleev rau ces yog yus noj raug qhov ntawd ces tuag xwb os. Ces yawg npau taws thiab yawg chim ces yawg txawm los muab qhov diav tes ntawd coj mus nchuav rau hauv lub taub. Tej lub ces yawg muab nkaug tau lub qhov rau tod ces yawg muab ib qho tshuaj ntawd hliv rau hauv. Ces yawg muab hliv cov taub ntawd muab txog tsib rau lub, yawg muab hliv tag nrho los ces yawg los tsev tau tsib rau hnub tom qab yawg mus txog ces cov taub ntawd los muab nqa tas du lug lawm os. Ces ua cas muaj ib hnub yawg mus tom teb tab tom tav tav su mas rov qab hnov quaj dua no na. Rov qab hnov quaj ua ua ua, nws quaj zoo li uas yus hu tsawv nrog rau pem tim sab pob tsuas tsau nyos tim tuaj thiab. Ces yawg Nchaiv Vaj ua cas rov qab hnov lub suab npaj ib quaj dua lawm thiab no. Ces zaum no peb tus yawg Nchaiv Vaj no nws yeej ntshai ntshai hais tias tsam ib pliag rov qab mob li zaum ib los yog ua li cas lawm no na. Ces ua cas yawg Nchaiv Vaj txawm hnov xob ib pob qav kaws zom pes zaws, hnov tej nyuag pob ntawd sawv zom pes zaws ne. Ces thaum ntawd tib pliag zoj ces ua cas peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd txawm hnov zoo li ib ce txawm txias txias zoo li no no ua npaws ib ce tshee hna lawm ntag os. Ces ua cas ib pliag peb tus yawg Nchaiv Vaj txawm los ntshav ntswg, los ib sab xwb, ib sab nws kuj tsis los thiab. Yuav kom los loj loj nws kuj tsis los thiab, nws kuj los ua rog ua dig tab tom yus nyob tsis taus xwb no. Ces yog koj yuav muab so ces nws yeej los tas li li, yog koj txhob so ces nws kuj tias los me zog. Ces ua ua li ntawd ces yawg Nchaiv Vaj txawm nyob tsis tau ces yawg Nchaiv Vaj txawm los rau pem nram tus kwv tij thaj nram no ces hnub ntawd los nws kuj muaj hmoo thiab. Kuj muaj tus kwv tij tab tom uas tuaj saib pob kws ces ntsib peb tus yawg Nchaiv Vaj no na. Ces ua cas peb tus yawg Nchaiv Vaj sab qhov ntswg ntawd mas ntshav liab ploog los mus rau hauv tej qhov ncauj hauv ces yeej muab sov so ces los ntshav tag ne. Ces tus kwv tij nrad mas lub npe hu yawg Xaiv Tsom no na. Yawg Xaiv Tsom ntawd txawm hais rau uas peb tus yawg Nchaiv Vaj tias ua cas koj sab qhov ntswg koj, koj ntog los ua cas raug los ntshav loj tag mus li koj li. Ces thaum ntawd peb tus yawg Nchaiv Vaj no txawm hais tias tsis yog, pas tas nyob pem teb pem xwb ua cas kuv txawm hnov ib lub suab quaj. Lub suab quaj ntawd pem tim pob tsuas tsau nyos tid ua cas quaj tag ces ib pliag zoj ces txawm hnov zoo li xob xob pob qav kaws ib ce ces Ib pliag zoj ces txawm hnov zoo li no ntxiag ces ua cas txawm hnov sov so ntawm qhov ntswg ces xuas ces twb los ntshav lawm no. Ces txawm tham tham li ntawd rau tus kwv tij tag ces tus kwv tij ntawd nws kuj me siab thiab nws kuj ua ntshai ne. Mas rau qhov peb tus yawg Nchaiv Hawj no mob yav tag los ces sawv daws twb saib ces twb tias raug tus dab phim nyuj vais ntawd thiab. Ces zaum no tus kwv tij ntawd los nws kuj ntshai thiab ces nws txawm mus xauj tsuag tsuag nws cov niag ntug teb qab teb tag los txog ntua ces peb tus yawg Nchaiv Hawj ntawd ces tej niag qhov ntswg ces yeej los ntshav liab ploog os. Yawg yeej ib sij so ib lwm tas li xwb. Ces tus yawg Nchaiv Vaj ntawd txawm sab zus sab zus ces los tsis tshua tau lawm ces tus kwv tij ntawd txawm muab peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd maj mam ev, ev ev ib pliag tsis tau ces maj mam tuav peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd los los. Ces tab tom los txog rau pog nram peb no no, yog tab tom los txog nram kuv txiv tus kwv ntag. Kuv txiv tus kwv ntawd no mas thaum ntawd mas twb yuav poj niam lawm. Thaum ntawd mas nco tau hais tias tus kwv ntawd muaj ob tug me nyuam. Ces los txog nram no ces peb tus yawg Nchaiv Vaj los tsis tau ces txawm los thov kuv txiv tus kwv ntawd pab uas tuav peb tus yawg uas los tuav peb tus yawg Nchaiv Vaj es los txog tsev rau es muaj li cas no los kawg mam rov qab mus tom teb dua no los mas. Ces thaum ntawd kuv txiv niag kwv ntawd los nws kuj tsis pom qab ua li cas thiab ces txawm hais tias, Yog pab los pab thiab, rau qhov hais tias muaj mob muaj nkeeg lawm ces kawg sib pab xwb no los mas. Ces niag kuv txiv niag kwv ntawd txawm los nrog tus tij laug ntawd tuav peb tus yawg Nchaiv Vaj los txog pog tom tsev no ces tab tom tav tav lub niag caij ntawd mas yeej yog lub niag caij uas pob kws txhawv txhij los yog daj plhaub ntawd los. Ces ua cas los txog ces yawg Nchaiv Vaj sab sab ces yawg Nchaiv Vaj los mus pw tom txaj qhua ces yawg Nchaiv Vaj hais tias, ua cas thaum yawg Nchaiv Vaj pw kiag ua cas yawg Nchaiv Vaj saib rau ntawm yawg Nchaiv Vaj lub qhov rooj, pom tib tug txiv neej yawg hwj txwv dub nciab ntsej muag mas txoom kab txoom kuag xwb no na. Ua cas pheej los sawv ntawd ntsia peb tus yawg Nchaiv Vaj tas zog li ces thaum ntawd mas peb twb paub ne, peb tus yawg Nchaiv Vaj mas nyob nyob mas qw tej zaj nkhaus vos. Ces tus yawg Nchaiv Vaj saib ua cas tus ntawd mas tsis yog tib neeg os, yog tib tug zoo li pub thawj tiam sis mas tsis yog pub thawj. Nws kuj yuav yog Hmoob mas nws kuj tsis yog. Tus yawg ntawd no mas thaum uas peb tus yawg uas Nchaiv Vaj no zoo los mas nws mam tham mas mam paub xwb na. Hais tias thaum ntawd peb tus yawg Nchaiv Vaj saib ua cas yawg ntawd no mas lub qhov ncauj kiag mas nws tsis zoo li qhov ncauj neeg os. Nws zoo li lub qhov ncauj aub tiam sis mas txij kiag rau ntawm lub taub ntswg ntawd lawm saud mas nws kuj zoo li ntsej muag neeg no. Ces ua cas nws pheej los mus luag thiab pheej los mus nyob tim qhov rooj saib uas peb tus yawg Nchaiv Vaj tas laj tas zog ces thaum ntawd kiag peb tus yawg Nchaiv Vaj mas nyob nyob mas qw tej niag zaj, nyob nyob mas nws cia li uas ntaug tes ntaug taw tias, Pab os, pab os, nws muab kuv txhom los es nej pab os. Nws yeej qw li ntawd na peb tus yawg Nchaiv Vaj os. Ces thaum ntawd ces txawm muaj ib tug txiv neeb mas nws kuj tsis nyob peb zos, tiam sis mas nws kuj mus deb ntawm peb zos rau pog tom tus txiv neeb tod ntshe yuav yog li ntawm ib xuab moos kev thiaj mus txog. Ces peb tus pog Nchaiv Vaj no kiag lawv tsev neeg los kuj yog uas ib tsev neeg uas muaj nyiaj muaj txiaj thiab os. Ces peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd los yog peb tus pog Nchaiv Vaj ntawd txawm hais kiag rau ob tug tub hlob tias na, tam sim no ces koj txiv mob mob mas tsis paub tias xyov zoo xyov yuav tsis zoo lawm. Mas neb mus raws tus txiv neeb pog tom lub zos tod uas Npaj I nws tuaj ua zoo ntawd, rov qab tuaj saib seb yog tim li cas lauj. Txawm hais li ntawd rau ob tug tub hlob ces txawm mus lawm. Ces ua cas ob tug tub hlob ntawd txawm tham tias ua cas ob tug tub hlob ntawd dhau plaws rau tim ntug zos xwb ces ua cas txawm pom ib tug liab pheej pom khiav nchawv nchia nchawv nchia ua nkawd ntej li os. Tej qho yiag yiag ces yeej pom dub lug dub lug dhau plaws tod lawm, ho tej qho nkhaus mas kuj tsis pom. Ces ua cas pheej ua nkawd ntej ntawm ti nkaus pog tom lub zos tod kiag no na. Ua cas txog ntua ntawm ntug zos ces tus liab ntawd txawm ua pom dub lug rau tom qaum kev lawm. Ces ob tug kwv tij ntawd txawm dhau plaws rau tid ces mus txog ces tus txiv neeb tid twb mob heev heev lauj. Xyov yog tus dab phim nyuj vais ntawd twb mus ua ntej rau tus txiv neeb tid los ua cas thiab no. Ces raws li lawv tham hais tias tus txiv neeb ntawd mas ib hnub ntawd mas nws kuj nyob nws tsis mob qhov twg. Tiam sis ua cas thaum hnub qaij los ntawd xwb ua cas tus txiv neeb ntawd heev heev kawg nkaus no ne. Ces ob tug kwv tij mus txog ntua ces noog kiag xwb ces peb tus txiv neeb los yog tus txiv neeb nej tuaj tham ces tus no ntag. Tiam sis mas tag kis no nws kuj nyob nws cum plaws tiam sis mas ua cas yav yuav tsaus ntuj no ces nws txawm tsis hnov thiab nws cia li uas looj lom lawm no. Ces txawm tham li ntawd rau uas ob tug kwv tij ntawd ces Zaum no ces ob tug kwv tij tsis pom qab li cas ces rov qab tau khiav ceev ceev tod los rov qab los txog ntua tom zos no ces thaum ntawd peb tus yawg nrhiav vaj sab sab kawg nkaus los yeej yog pw luj lam saum txaj lawm xwb, yeej yog pem neej pem dab lawm xwb. Peb tus pog nrhiav vaj mas nws yeej hu tuab ntws os. Nws yeej ib sij hu ib lwm, ho peb tus yawg nrhiav vaj no mas thaum ntawd mas nyob nyob mas nws ntsaj ib suab ua no ntag os. Ces thaum no txog ntua ces cov kwv tij sib sab laj zom pes zaws tias, Tus kwv tij tod yog tus yawm txiv los yog tus uas txawj neeb tod mas wb mus txog mas mob heev heev kawg nkaus li ces tuaj tsis tau ces seb ua cas. Ces thaum ntawd muaj ib yawg, yawg ntawd no mas nws kuj swm swm cov niag pub thawj ntawd thiab os. Ces yawg ntawd kuj tias, Ua no ces tsam no ces tshuav cov pub thawj lawm xwb na. Yog peb tsis mus thov cov pub thawj pem tuaj pab ces tej zaum uas yawg Nchaiv Vaj yuav tsis zoo li lawm. Mas thaum ntawd yawg Nchaiv Vaj mas ntsej muag dab rhuv liab, ho tej qhov ntswg mas los ntshav liab ploog lawm xwb ne. Ces thaum ntawd ib tug kwv tij ntawd txawm mus thov tau ib tug kwv tij pub thawj. Ua cas tus kwv tij pub thawj ntawd tuaj txog ntua ua cas saib peb tus yawg uas Nchaiv Vaj lub ntsej muag ua cas dab rhuv lawm xwb. Ces tus kwv tij pub thawj ntawd txawm los tuav kiag sab tes ua cas saib zoo li uas peb tus yawg Nchaiv Vaj no raug dab phim nyuj vais lawm. Ces tus kwv tij ntawd los mus tuav kiag sab tes ces txawm ncaws ncaws hau tag ces txawm hais rau kuv txiv lawv cov kwv tij tias, Nej tus tub no mas raws li saib no xwb yog tsis pab tiag mas tej zaum yuav tsis zoo lawm na. Mas saib li qhov no mas nws muaj ib tug dab los mus nqus nws cov ntshav. Ces tus dab maj mam nqus xwb, nqus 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 thaum twg tus neeg no cov ntshav tag ces tuag xwb os. Nws kuj tsis tos kom tuag tam sim thiab, tiam sis mas nws maj mam los nqus kom cov ntshav no tag zus tag zus tag zus ces nws tuag xwb no na. Ces thaum ntawd kuv txiv thiab lawv ob peb leeg kwv tij ces yeej txhos caug pe kiag muab kiag ib choj tso kiag saum rooj rau tus pub thawj ntawd ntag. Ces thaum ntawd tus pub thawj ntawd thiaj tau hais tias, Yog nej tus neeg no mas qhov pab tau thiab tsis tau mas 50-50 lawm xwb os. Mas rau qhov nej tus neeg no mas raws li saib pom hauv no mas twb ua ob zaug rau zaum no lawm puas yog? Txawm tham li ntawd rau kuv txiv thiab lawv sawv daws li ntawd ces lawv tias, Tus neeg no twb ua ob zaug lawm na. Thawj zaug mas peb kuj hlawv xyab hlawv ntawv mus thov ces kuj sis li tias zoo lawm. Tiam sis mas zaum no ces peb hlawv xyab hlawv ntawv thiab tus kwv tij uas yog tus txiv neeb ntawd ua cas mus txog rau pem tod ces nws txawm mob nkees heev heev ces twb raws tsis tau tuaj ces tsis paub tias xyov yog zaum no xyov yog tus dab phim nyuj vais qub os, xyov yog tus tshiab os los xyov li cas li no. Ces thaum ntawd tus kwv tij pub thawj thiaj tau hais rau uas kuv txiv thiab lawv sawv daws tias na, nej tus neeg no mas yeej yog tus qub xwb os. Yav tag dhau los mas luag twb zam lub txim pub rau nej lawm, tiam sis mas nej tsis zam, nej rov mus ua rau luag ces luag tsis txuag nej txoj sia lawm na. Mas tus dab ntawd mas kuv saib mas nws yeej maj mam los mus nqus cov ntshav no, nqus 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 thaum twg tus neeg no cov ntshav tag mas nws mam tso tseg xwb os. Ces tus pub thawj ntawd txawm thau kiag tau ob lub pob zeb. Ob lub pob zeb ntawd mas raws li yog cov qe zeb uas tso dab ntawd ntag os. Ua cas txawm thau coj los rau plhuav ntawm tes, ob lub pob zeb ntawd khiav kiv uas ncho pa lug los yog hais tias kiv tus yas npaum nkaus rau tub lub ntawm xib teg ntag. Ces ua cas tus pub thawj ntawd txheev ruaj ruaj cov khawv koob ua cas ob lub pob zeb ntawd txawm ya plho lawm no na. Mas raws li thaum ntawd kuv txiv lawv tham hais tias tus pub thawj ntawd hais tias tus pub thawj ntawd yuav tsum tso nws cov dab ntawd mus tom tus dab phim nyuj vais pem tod, yog tus dab phim nyuj vais ntawd tuag no mas peb tus yawg Nchaiv Vaj zoo. Ho yog nws tso nws tej qe zeb los yog nyuj ciab npam fas ntawd mus yog tom tsis yeej los yog nrau tsis yeej ces peb tus yawg Nchaiv Vaj ntawd tsis zoo no los mas. Ua cas peb cov kwv tij sawv daws ntawd mas lawv yeej tsis pub nyob coob ne thaum ntawd na. Lawv yeej muab cov poj niam thiab uas cov uas kwv tij kem zog lawv yeej muab kem kiag rau nraum zoov los. Ces thaum ntawd tshuav kuv txiv thiab lawv peb leeg los yog plaub leeg txiv yawg nyob rau hauv xwb os. Ces ua cas tib pliag zoj ua cas ob lub qe zeb ntawd rov qab ya nrov loo los, los txog ob lub qe zeb ntawd tsis pom los ib qho ntshav dab tsi li qhuav qhawv xwb ces thaum ntawd ces sawv daws ntsia tus kwv tij uas pub thawj ntawd ces tawm fws lug lawm xwb ne. Thaum ntawd ces yawg rov qab txheev ruaj ruag thau kiag tau ob tug nyuj ncau ntag, tso plhuav lawm ntag. Kuv txiv lawv yeej saib ntsoov nws tso plhuav mas teg pawv nthi npaum nkaus li yaj lawm xwb os. Ua cas mus ntev loo tib pliag zoj ua cas ob tug nyuj ncau rov qab ya nrov les los txog ntua yeej tsis los ntshav li ntag. Ces tus kwv tij pub thawj ntawd txawm hais rau cov kwv tij hais tias, nej tus neeg no mas raug tus dab mas tsiv heev lawm. Ces raws li tus kwv tij pub thawj nws tham mas nws xav yuav ib choj ntxiv no. Ces thaum ntawd ces nws txawm tias nws pab tsis tau lawm no na. Ces kuv txiv lawv sib tham tsuag tsuag ces tej zaum kuv txiv lawv yeej paub hais tias tus kwv tij Pub Thawj no ntshe nws yuav siv txoj khawv koob hnyav hnyav coj los mus ua ces ntshe nws yuav xav kom yus tso ib choj ntxiv los yog tso nyiaj ntxiv no los mas. Ces thaum ntawd txawm sib tham tsuag tsuag ces txawm qiv txais tau ib choj coj los tso plhuav ces ob choj los tso plhuav saum rooj ces rov qab pe nrawv nris ntag. Ces zaum ntawd ces los saib ces tus kwv tij Pub Thawj ntawd theev kiag ib tug nyuj tooj daj rhuv liab ploog ntag. Ua cas tib pliag zoj ya mus lawm, tib pliag zoj rov qab los txog ntua cas kub los ntshav li, ho ib sab kub mas mem tag pluav tag li. Ces thaum no tus kwv tij Pub Thawj ntawd nws ob sab ko taw thiab los rau ob sab tes mas thaum ntawd los saib mas laim npaum nkaus li uas koj tshee ua neeb li os. Ces ua cas rov qab ya los txog ntua ces ib sab kub ntsoog tag ib sab mas los ntshav li. Ces tus kwv tij Pub Thawj saib kiag ces tseem tsis tau laib na, tus dab phim nyuj vais tod tsis tsis ces xa kub ntsoog tag ho tsuas yog raug tus dab phim nyuj vais tod raug mob xwb os tsis tuag. Ces zaum no ces tus kwv tij Pub Thawj ntawd thiaj tau rov qab txheev kiag ib zaj khawv koob ntxiv rau ib tug mas ob tug ya tib txhij mus lawm. Tib pliag zoj xwb yawg rov qab txheev kiag ob tug nyuj ncau ya tib txhij mus lawm plaub tug. Ces thaum ntawd lawv saib tus kwv tij Pub Thawj ntawd qhov nws yuav nqi mas yeej tsim nyog lawm no na. Lawv saib ces thaum ob tug nyuj ciab ntawd ntshe nws mus tawm tsam nrog tus dab phim nyuj vais tod ces tus kwv tij Pub Thawj ntawd ces nws yeej txheev me me mlau mlau li os. Lub qhov ncauj mas nws yeej qi muag tib si ne, ho nws ob sab tes mas yeej los mus suav cov theem li tes thiab los mus hais lus mas ua cuag daws dab yam luag tej hais los mas. Ces tib pliag zoj ntev loo li neb pluag mov xwb ua cas rov qab ya plaub tug ntawd tib txhij los txog ces tus uas Pub Thawj ntawd tib npuag poob kiag rau saum lub rooj ces muab ntshaws ntsaws rau hauv lub hnab lawm. Ces zaum no sawv daws saib ua cas tus Pub Thawj ntawd txawm ntsej muag rov tshiab zus tshiab zus ho tsis tshua tawm fws los. Ces ua cas ib pliag zoj xwb ces tus Pub Thawj ntawd txawm hais rau cov kwv tij los yog kuv txiv sawv daws tias na, nej tus neeg no ces nej tseem tsis xav kom zoo los yeej zoo li os. Kuv twb pais muab tus uas raug dab los yog tus dab phim nyuj vais pem tod tua tuag lawm mas ib pliag saum no ces nej tus neeg rov qab zoo los lawm os. Tsis ntev li, tag kis neeg kis nce mus xwb ces ntsej muag rov qab tshiab ho rov qab muaj zog lawm no. Ces thaum ntawd kuv txiv lawv rov qab pe ib pes los yog rov qab ua nws tsaug ib zaug thaum ntawd. Ces tam sim ntawd ces kuv txiv lawv ib tug kwv tij thiaj muab tus uas Pub Thawj ntawd xa los rau pem tsev lawm na. Ces ua cas tag kis neeg kis ua cas yawg Nchaiv Vaj rov qab zoo zus zoo zus muaj zog zuj zus lawm no na. Ces yawg Nchaiv Vaj mas nws kuj tham hais tias yawg Nchaiv Vaj mus ua teb tod no mas yuav kom los mus hem rig rig ruag ruag mas nws tsis muaj, tiam sis mas nws kuj pom tej niag ntawd ces ntshe yawg Nchaiv Vaj ho ua tau tej qhov niag siab ces luag yog dab ces luag tsis zam yus los pob. Yus ua tiag ces luag ua tiag ces thaum luag ua si xwb los twb raug yus mob mob lawm no na. Mas nyob li txoj no nws kuj yog ib txoj uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Mas nyob li txoj no kuv kuj ua tsaug tag nrho kuv ib tsoom mloog los yog kuv tsoom saib sawv daws sib cog mloog koom los kuv pem tom lub hauv paus los mus ntau tom ntsis no, es kuv kuj zoo siab tag nrho rau kuv ib tsoom phuaj los yog tsoom fan sawv daws. Es peb mam sib ntsib dua lwm lub caij nyoog tshiab los yog lwm txoj nyob rau lwm lub caij nyoog es ua tsaug ntau. Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom mloog.